Tolong, tolong, kami belum pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Balik lagi bareng gue Fikri Topik di Rumah Gudang Misteri. Dan di episode kali ini gue akan menceritakan sebuah cerita tentang sebuah rumah korban dari sebuah tragedi. Lalu seperti apa tragedinya dan apa terornya? Jangan lupa like, comment, dan subscribe channelnya Rumah Gudang Misteri. Dan kalau misalnya kalian mempunyai cerita horor ataupun ingin menjadi narasumber di Rumah Gudang Misteri, bisa DM ke Instagramnya Rumah Gudang Misteri di Rumah Gudang Misteri.official. Tanpa berlama waktu, kita masuk ke ceritanya. Hujan turun tanpa henti selama 3 hari 3 malam. Di desa Wanasari, hujan bukan lagi suara penenang, melainkan peringatan. Tanah di lereng bukit mulai retak, namun warga tetap bertahan. Karena rumah itu satu-satunya yang mereka punya. Malam keempat, tepat pukul 2.17, bumi mulai bergemuruh. Bukan gempa, melainkan suara tanah yang bergerak. Bukit di belakang desa runtuh. Tanah, batu, dan pepohonan meluncur seperti gelombang hitam. Dalam hitungan detik, belasan rumah lenyap. 3 hari pasca longsor, tim relawan masih melakukan pencarian. Bau tanah basah bercampur lumpur dan sesuatu yang lebih menusuk, bau kematian. Adit, salah satu relawan yang berjaga di malam itu, saat kebanyakan orang beristirahat, ia tetap berjaga di titik penggalian. Tiba-tiba di balik tumpukan tanah terdengar suara Riri. Tolong, tolong, tolong. Adit membeku. Ia yakin tak ada korban hidup tersisa. Namun suara itu terdengar jelas, seperti perempuan tua dan suara anak kecil bersamaan. Adit memanggil timnya, tapi tak ada jawaban. Radio hanya berdesis. Saat ia mendekatkan telinga ke tanah, suara itu kembali terdengar. Kami belum pulang. Tolong, tolong, kami belum pulang. Tanah di depannya bergerak pelan, bukan longsor. Seperti ada yang merangkak dari bawah. Lampu senter Adit menyorot ke sehelai kain batik. Separuh terkubur, separuh lagi tertarik ke dalam tanah. Adit mundur ketakutan. Keesokan paginya, tim menemukan jasad seorang nenek dan cucunya di titik itu. Keduanya saling berpelukan. Namun yang membuat semua terdiam, mulut nenek itu terbuka, seolah baru saja berteriak. Padahal hasil forensik menyebutkan mereka meninggal seketika longsor itu terjadi. Sejak malam itu, relawan sering mendengar suara langkah kaki di atas lumpur,
Padahal tak ada apa-apa dan tak ada siapa-siapa. Tangisan anak kecil dari arah bukit. Tanah yang bergerak sendiri saat malam sunyi. Bahkan warga yang mengungsi bersumpah melihat sosok nenek tua berdiri di tepian longsor, menyisir rambut seorang anak kecil, lalu menghilang ke dalam tanah. Seorang sesepuh desa akhirnya bicara. Dulu bukit itu disebut Bukit Balik Nyawa. Konon, jika bukit itu kenyang, ia akan diam. Namun, jika terlalu banyak nyawa yang dikubur tanpa doa, tanah itu akan memanggil kembali yang tertinggal. Sebulan setelah tragedi longsor, tak pernah terjadi lagi. Desa perlahan dibangun ulang. Namun, setiap hujan deras turun di malam hari, warga masih mendengar bisikan dari bukit itu sendiri. Kami masih di sini. Kami masih di sini. Kami masih di sini. Dan tanah tidak pernah benar-benar tenang. Oke, teman-teman, sekian di episode kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel Rumah Gebrang Misteri. Dan seseram apapun pengalaman horor kita, akan lebih seram kalau kita tidak punya uang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.